Dat moat je skielk de boel draaiende hâlde. Hy ret him wol, jong. As er in bytsje de romte krijt. Ho, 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 Lisa, dy bliuwt hjir. Dy sleepsto net mei. It is myn bern, natuerlik giet se mei my mei. Roos! Dêr moat je no mar dy keet der altyd op út en sûpe. Wat is dit? Wegwezen. Do dochst gewoan of is er der al net mear. Ik kin wol krekt dwaan of stapt hjir alle dagen noch op it hiem om, mar der ha de piken doch ek gjin boadskip oan. Johan, it raam!